Thaum kuv nim khwv khwv ob peb hnub nqa ib pob los rau koj cia los ob peb hnub rov qab nug koj tias tam sim tag lawm. Khwv khwv tau ib pob rau koj los ob peb hnub nug koj tias koj twb muab yuav zaub peb no tag lawm no los yog koj muab zes tas xwb ne yog. Yog luag lam hais tso dag rau me nyuam xwb los koj txhob cia siab tias kuv khaws tau ib pob koj tseem tshuav ib co nyiaj. Txij hnub no mus ces koj txhob mus suav pom ib kis nyiaj ntawm kuv li na, koj tsis khaws koj cov koj siv xwb na mog. Ua yog qhov nyuag no yog kuv lam hais ntxias me nyuam siab kom zoo xwb, yog koj ho xav tias koj tsis muab los kuj tsis dua no koj xav lawm. Niam, mloog tiag, koj yeej zais tiag los yog koj lam dag na? Zais thiab, zais rau lub sij hawm zoo li no, yog nws mus nws tsis rov qab los yuav yus thiaj tau nyiaj siv lawm. Koj nim hais tias koj lam qhuab qhia me nyuam xwb no ne, ces tam no koj hais li koj thiab. Tiag, kuv yeej khaws tiag. Niag ua hluas nraug tag npaum li koj koj a, yog kuv tsis khaws tej no cia lwm hnub koj khiav mus thawj koj niag poj ruam lawm, kuv tau dab tsi no, kuv kuj cia lwm hnub koj mus kuv kuj tau siv los pob. Khaws tau me me nyiaj xwb muaj plhus diam yog. Me, nej cov me nyuam ces npaj ua me nyuam ntsuag hnub no mus na, ho koj niam ces npaj ua poj nrauj hnub no mus na, ho kuv yuav nyob tus me luag ntxhi khov kho. Kuv tus poj ruam, kuv tus hoob tos koj. Los na, Seb koj txawj me kev ruam ruam ib qho ob qho tuaj hais kuv tas li xwb, hnub no koj txiv hais ntawd rau wb seb yuav cas. Niam, txiv ces lam hais tau ua yeej tsis tau li mas. Koj txhob hais li os. Ob hnub no kuv ntsia kuv laus lawm thiab koj txiv niaj hnub mus zov niag poj ruam ntawd. Koj txiv hais dab tsi koj txiv yeej tsis txuag kuv li, tshuav quav ntsej kuv li ntag os. Ib ntsis nws hais tau nws ua tau thiab os. Niag vauv Xab los niaj hnub zoo li ntawd thiab. Ub, yog koj txiv tseem khiav thiab yog peb yuav zoo cas los? Yuav cas, koj poj nrauj kuv poj nrauj, peb thiaj nyuaj siab yam mas niam. Hais dab tsi li koj na, koj ua poj nrauj ces yog koj txiv nrog kuv nyob peb neej khov kho ces koj thiaj muaj chaw taug xaiv los mas. Muaj dab tsi luag tej saib tsis taus los koj thiaj li muaj chaw tuaj sab laj tseem hais koj. Txawm yog niag ruam li koj, tham tham thiaj muaj teeb meem li no rau koj txiv tuaj hnov los mas. Ab nplaum, kuv niag pog niam nkauj txhav qaib nrog txhav noog nkaus liab pleem nrog liab ploog ntawd ntshe kuv ib siab muab nws ua hauv phaj muab nws xa kiag mus nrog nyob pem niam tais txiv nyob pem nyob Vaj Teem los yog. Yog koj poj niam mas koj thiaj yuav txog tas no xwb, yog kuv ces xa peb tag kis thiab xa ntev os nrog niam tais yawm txiv nyob pem Nyiaj Vab os. Ub, xiam hlwb tag li as. Raug kiag xwb mas tim mab phav coob li coob, cov 60 mus txog 100 muaj ntau li ntau. Es koj hais 100 no es yog 100 kis lus los yog 100 xyoo na? Cov 100 kis lus na, 60 kis lus mus ti nkaus 100 kis lus, seb koj yuav cov rog rog los koj cov yuag yuag muaj tag na. Los yog li koj no tos na, kuv muab poj niam nrog rau koj coj kuv mus na. Thov tub xa tas dab kas na, tus twg tuaj xwb mas. Ub, cas koj txawv luaj koj na. No mas nco nco txog lub caij puag thaum wb ua hluas nraug wb nyob saum roob Kaum Npaj, kuv pub koj noj na, koj tsis nco qab los. Haus cov no rau thiaj tsis qhov caj pas ho. Yus laus lawm na yus cov khaub ncaws tuaj qeeb qeeb ces nws tsis ntxaum cov qhov nuj nws cov kab tsuas ua dej ntxiv kom nws ntxaum sai ntsis no. Cov khaub ncaws nws tsis tsawg nws tsis ntau. Tsis tau. Haus kom tas hwb no ho. Puas tau tso?